Hapon saindo gabos, mga tugang. Ngunyan, Lunes sa ika-6 na semana sa ordinaryong panahon, idulot po niyato sa Santa Misa an mga minasunod na mga intensyon. Pasasalamat, dulot ni Nikki Giselle R. Escolano. Hali man po sa sarong anonymous, by Maria Cristina Tolarba, siring man pasasalamat ni Maria Salome Construccion. Espesyal na intensyon, dulot ni Jeric Banzuela. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, kalag ni Amado asin Angelina asin Aldwin na dulot kan Colina family. All Souls na dulot kan sarong anonymous. Erica na dulot kan DSJ. Eduardo na dulot kan BTC Batch 1970. Mary Ann, dulot ni Jude and Janet Ariola and family. For 40 days ni Anna Lee, dulot ni Maribel Ranyola and family. Para kay Salvador, dulot kan Dominguez family. Salvador Senior, dulot ni Lani Jacob Osison and family. Adelaida, dulot kan Labanda family. Lolita, dulot kan RB Lim family. Anesia, Ireneo, Teresita, asin Manaham Senior, dulot ni Yen Pitero. Para kay Julio, dulot ni Alex and Christy Avila. Kay Judy, na dulot ni Mr. and Mrs. Jules Yupardo and family. Gregoria, dulot ni RR Balisnomo. Para kay Sinaida asin Jose Junior, na dulot kan Macandog family. Kay Alfredo, na dulot ni Selvia Silerio. Kay Alfredo, na dulot ni Meg Los Baños. Para sa 40 days ni Josephine, na dulot ni Alice Borlasa. Para kay Marilyn, dulot ni Maria L. Asunto Toledo. Asin para kay Alfredo, dulot ni Francis Picard. Sa pagpoon kan satong selebrasyon, matindog tabi an gabos asin awiton niyato an awit sa pagpoon. Kaogmahan na daing makakaagaw, kun ika uya sa samuyang tahaw. Kaogmahan na daing makakahale, kun kami saimo minapuli. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An pagkamoot kan Dios Ama, an biyaya ni Cristong Kagurangnan, an banaog kan Espiritu Santo mapasaindo gabos. Asin sa saimong espiritu. Diyos maray na hapon sa saindo gabos, mga tugang. Diyos maray na hapon po saimo, Padre. Dispensera po nindo kami kung nata ta late maray, nin huli kan misinformation kaya kan samuyang sakristan na pigpapaabot sa samo. Pag-una niya, iba an padi na mamisa ngunyan. Tapos ako palan, pasensya na kamo ta an sakristan ta kaya gurangon na. Kaya oro at siya, ma-public apology na siya. Akoon ta an satuyang mga kasalan tanganing magi kitang maninigo sa pagdolot kan misa. Nagkukumpisal ako. Sa Dios na makakamhan, asin saindo, mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadyi ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na angheles asin santos, asin saindo, mga tugang, na ako ipamibi sa Kagurangnan tang Dios. Maherak man logod sato an Dios na makakamhan, pakapatawada an satong kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Kagurangnan, maherak ka. Kagurangnan, maherak ka. Cristo, maherak ka. Cristo, maherak ka. Kagurangnan, maherak ka. Kagurangnan, maherak ka. Mamibi kita. Diyos, ika ang nagsasabing madanay sa mga pusong matanos asin tunay. Tugote kami huli kan saimong grasya na mabuhay na siring na pinagkanigo mong mag-erok. Huli ki Jesu-Cristong Kagurangnan niyamo, saimong Aki, na kaiba mong nabubuhay asin naghahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Liturhiya kan Tataramon. Hinanyogon po niyato an enot na babasahon. Ginuno sa libro nin Henesis. Si Adan nagsaro sa saiyang agom na si Eva, na nagidam asin nangaki ki Cain. Nagsabi, "Nagkaigwa ako nin aking lalaki sa tabang nin Kagurangnan." Dangan nangaki man ki Abel na saiyang tugang. Si Abel nagin paraataman nin hayop, asin si Cain paralati asin paratanom. Nangyari na sa lakaw nin panahon, si Cain nagdara nin dolot sa Kagurangnan, gikan sa mga bunga kan daga, asin si Abel nagdarama kan mga matua asin matataba na ugbo nin saiyang mga hayop. Asin maugay na liningoy nin Kagurangnan si Abel patin an saiyang dolot, alagad dai siya naogma ki Cain asin sa saiyang dolot. Si Cain naanggot na gayo huli kaini asin ruminaot an saiyang lalawgon. An Kagurangnan nagsabi ki Cain, "Tadaw ta naaanggot ka asin maraot an saimong lalawgon? Kun marahay an saimong gibo, bako daw na oomawon ka? Asin ta kun bakong marahay, an kasalan yaon naghahalat sa pintoan. Boot kan daogon, alagad ta masasakopan mo iyan kun boot mo." Sinabihan ni Cain an saiyang tugang na si Abel, "Maduman kita sa kapatagan." Asin kan idtoon na sinda, si Cain tumindog tumang sa saiyang tugang asin ginadan niya. Dangan an Kagurangnan nagsabi ki Cain, "Haen an saimong tugang?" Asin suminimbag siya, "Dai ko naaraman. Ano, parabantay ako kan sakuyang tugang?" An Kagurangnan nagsabi, "Ano an ginibo mo? An dugo kan saimong tugang nagkukurahaw sako hale sa daga. Asin ngunyan magigin maraot an daga na buminuka sa pag-ako kan dugo nin saimong tugang hale sa saimong mga kamot. Kun maglati ka, dai iyan matao saimo kan saiyang bunga. Maglalakbay kang daing ontok asin makikihimanwa sa daga." Si Cain nagsabi, "An silot sako orog pa sa makakaya ko. Pinalayas mo ako ngunyan sa daga, asin sa saimong atubang magtatago ako. Daing ontok na maglalakbay asin makikihimanwa sa daga. An siisay man na masabatan ko, gagadanon ako." An Kagurangnan nagsabi, "Dai, an siisay man na gumadan ki Cain, papadusahan ko nin makapito." Dangan binugtakan nin tanda si Cain, tanganing dai siya gadanon ni siisay man na makakasabat saiya. Liwat si Adan nagdorog sa saiyang agom na nag-aki nin lalaki asin nginaranan Set. Sabi kan babae, "Tinawan ako nin Dios nin saro pang aki, kasalihid ni Abel na ginadan ni Cain." Tataramon kan Kagurangnan. Salamat sa Dios. Atang nin pag-omaw, idolot nindo sa Kagurangnan. Atang nin pag-omaw, idolot nindo sa Kagurangnan. An Dios na Kagurangnan nagtaram asin inapod an daga poon sa sirangan sagkod sa sulnopan. Dai taka sinasagwi huli kan saimong mga atang, haros ta danay nasa atubang ko an saimong mga dolot. Atang nin pag-omaw, idolot nindo sa Kagurangnan. Tano ta isinasaysay mo an sakuyang mga togon, an sakuyang tipan, ipinapahayag kan saimong ngoso, alagad ikinakabaldi mo an sakuyang pagboot, asin tinatalikdan mo an sakong mga tataramon? Atang nin pag-omaw, idolot nindo sa Kagurangnan. Kun ginibo mo ini sa paghona mo, bongog ako. Tibaad naghohona ka na ako arog nanggad saimo. Ibubugtak ko iyan sa atubang nin saimong mga mata, asin sasagwion taka. Atang nin pag-omaw, idolot nindo sa Kagurangnan. Ipagrukyaw po niyato an banal na ebanghelyo. Alleluia, alleluia, ika, Kagurangnan, an dalan, an magpasa saindo. Asin sa saimong espiritu. Babasahon ginuno sa Ebanghelyo sinurat ni San Marcos. Kamurawayan saimo, Kagurangnan. An mga Fariseo nagruluwas asin nakipag-olay ki Jesus bilang pagtukso sa saiya, naghagad nin sarong tanda na hale sa langit. Si Jesus huminangos nin hararom asin nagsabi, "Tadaw ta an mga tawong ini naghahagad nin sarong tanda? Totoong sinasabi ko saindo, an mga siring na tawo ngunyan dai tatawan nin tanda." Binayaan sinda, nagsakay giraray si Jesus pasiring sa ibong na pangpang. An Marahay na Bareta kan Kagurangnan. Pag-omaw saimo, Cristo. Awiton ta an awit sa pagdolot. Dai kaming idodolot, kundi samong pagkamoot, an bilog nyamong buhay katalingkasan. Ako, Aman Kagurangnan, ining atang nyamo ngunyan, lugod magin tanda nin kaligtasan para sa samo. Magpamibi kamo, mga tugang, tanganing an sako an saindong atang akoon man kan Dios na Makakamhan. Akoon man lugod kan Kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaomawan asin kamurawayan kan saiyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami ining pagdolot maglinig asin magbago sa samo, dangan magin burabod nin kabayadan na daing kasagkoran para sa mga nagsusunod kan saimong kabotan, huli ki Cristong Kagurangnan. Amen. An Kagurangnan mapasaindo. Asin sa saimong espiritu. Iitaas an mga puso. Initaas mi na sa Kagurangnan. Magpasalamat kita sa Kagurangnan na satuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami saimo, Kagurangnan, Banal na Ama, Dios na makakamhan asin daing kasagkoran. Ta sa saimo kami uya, kami nabubuhay asin naghihiro. Hinimo mo sa hawak na ini, bako sana nakakamate kan aroaldaw na mga bunga kan saimong kabotan, kundi pinanugaan kami kan buhay na daing kasagkoran. Ta igwa kan mga enot na bunga kan Espiritu na ibinangon mo ki Jesus sa mga gadan, naglalaom kaming mapasamo an misteryo Paskwal na daing kataposan. Kaya kaiba kan gabos na mga angheles, nag-oomaw kami saimo asin nagkukurahaw sa magayagayang pagrukyaw. Banal, banal, banal an Kagurangnan, Dios nin mga hukbo, an langit asin daga pano kan saimong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan. Paladan an minadigdi sa ngaran kan Kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ika nanggad an banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kan ambon kan saimong Espiritu tanganing para samo magin hawak asin dugo kan samong Kagurangnan na si Jesu-Cristo. Siya na sa rogaring naboot nagpaubaya sa pasyon, nagkua nin tinapay, pagpasalamat, binaak ini, itinao sa saiyang mga disipulos na an sabi, "Mag-ako kamo gabos magkakan kaini, ta ini an sakuyang hawak na idodolot para saindo." Siring man pakapamanggi, pagkua niya man nin kalis, giraray pagpasalamat saimo, itinao sa saiyang mga disipulos na an sabi, "Mag-ako kamo gabos mag-inom kaini, ta ini an kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay na tipan na papabuloson para saindo, para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibohon nindo sa pagromdom sako. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo, Kagurangnan, ipinapamareta nyamo. An pagkabuhay mo liwat ipinapahayag sagkod na ika magdatong. Kaya kami na nagruromdom kan saiyang pagkagadan, pagkabuhay liwat, nagdodolot saimo, Kagurangnan, kan tinapay nin buhay, kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod saimo. Nakikimaherak kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Cristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromdoma, Kagurangnan, an simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamoot, kaiba kan samuyang Papa, si Francisco, kan samong Obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man giromdoma sa saimong pagkaherak an samuyang mga tugang na nagturog sa paglaom kan kaligtasan asin an gabos na mga gadan, dangan akoa sinda sa liwanag kan saimong lalawgon. Kaheraki kami gabos, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na Ina kan Dios, kaiba kan mga banal na apostoles asin santos, na kadto pa nakapagaya-gaya saimo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, magpamuraway saimo siring man, huli sa Aki mong si Jesu-Cristo. Huli saiya, sa saiya, sa kaiba niya, asin kan Espiritu Santo, yaon saimo, Dios na Makakamhan, an gabos na kaomawan asin kamurawayan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Gabos kita mapamibi sa mga tataramon na itinukdo, itinugon sato kan Kagurangnan. Ama niyamo na yaon sa langit, pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadean mo, mangyari an boot mo sa daga nin siring sa langit. An samong kakanon sa aroaldaw, itao mo samuya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niyamo an mga nagkakasala samuya. Asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami, Kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katoninongan, tanganing kaming natabangan kan saimong pagkaherak, magin danay na talingkas sa kasalan, ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maogmang paglaom asin pagdatong kan samong Paraligtas na si Jesu-Cristo. Huli ta saimo an kahadean asin an kapangyarihan, siring man an kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesu-Cristong Kagurangnan, ika na nagsabi sa saimong mga apostoles, "Katoninongan iwinawalat ko saindo, katoninongan itinatao ko saindo, hare paghilinga an samong kasalan, kundi an pagtubod kan simbahan." Papagkanigoan na siya mapatoninong asin magkaburunyog sosog sa saimong kabotan. Ika na nabubuhay asin naghahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katoninongan kan Kagurangnan danay na mapasaindo. Asin sa saimong espiritu. Magpatinaraohan kita nin katoninongan. Peace be with you. Peace. Kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawe kami nin katoninongan. Uya an Kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan an mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin an sakong kalag maoomayan. Atamanon man lugod kita kan hawak asin kan dugo ni Cristo, sagkod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil ta dai ko mahihimo an maogmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan saimong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan saimong mamurawayon na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli saiya asin sa ngaran niya, inaatang ko an sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako saimo, maheherak ko na Jesus. Tawan sa kalag ko an daing kataposan mong tabang. Mawot kong espiritual na magpakinabang saimo, tanganing an saimong dugo maglinig, an saimong laman magpakosog, an saimong espiritu magpabanal sakuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong Paraligtas, na ika nagadan para sakuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag saimo, asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod pa man sa kaibahan mo. Amen. Mapano an manugang pamana na hinihidaw nin sakuyang lubhang puso? Mamibi kita. Kagurangnan, namimibi kami na an banal na sakripisyo na samuyang idinolot asin pinakinabangan buhayon kami, tanganing kaiba mo sa danay na pagkamoot, magtao kami kan bunga na magdadanay sagkod pa man. Huli ki Cristo an Kagurangnan. Amen. An Kagurangnan mapasaindo. Asin sa saimong espiritu. Bendisyonan kamo gabos kan Dios na Makakamhan, Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa. Magdanay manugod kita sa pagkamoot ki Cristo. Salamat sa Dios. One day to these islands as gift and in pledge, God sent you to us, O beloved child, and always you have been the light of our souls, the guide of our people, the flame in our hearts. Señor Santo Niño, with your scepter guide our people, who hail you King forever. Pilipinas is thy kingdom. Señor Santo Niño, in your hands the world